реконструкцияға онна сайдыға Европейской банықытта үлетін салғыр. Терілті бұ банықытта республика инвестиционный программатын чәрчетінен 2-1 сылақтан бір көлелер. Сөбіләңгі лоғыран республика лустырғар. Итеттер сетім үлеті саңардылар, етенне саңа қочу олны тұтулар. Қаздығылақ бір келім модернизация үлетінен номну үтер-үттер бәлетенелер. Ол құрдық уматық экономията латар, қочолынайдырға сақылақ санағы ер. Бұ барыта сыллата 500 миллион солковай керіңе үпқатшы экономиятын тахарыр. Оның нәхіленне төлір тарыптарғар үчігай жайылақ. Бүгінгі күнгі Европейскай бан кредитінен 10-ағыз саңа қочолынай үліға керді, 15 әбекке өрімен ұтылынна. Білген бұ бан республикаға әрді түхәрсілі бітсі білігінен үстәрілтіні кітті бір көлілер, санкциялар тоқта-тоқтарына салғы инвестиционный программаға кітті хар соруқтақ. Это мы какие-то города, какие-то бары, которые басты какие-то города, которые какие-то иначе он отослал, батас попут, ярь миллиард совковые хочега, у них какие-то города были, какие-то иначе у них кисал где 10 миллиардов были. Он для бары это тюмик тенне, техническая тут тен, бары какие-то не дат планы, какие-то не дат тут улан, улья какие дельер, со сам ухаловор би и бары би советы, которые кирская где бары не вишь, а какие-то не дат тахпут. Он улюбит технический тут тюмик тенне, он какие-то иначе Сюрбе это было, и испытывание на рюхтах.